Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne zinai hebaikeu zie 11 hemamai ge COVID-19 Vaccination Express, COVID-19 reheu kelaki ngkia tat ze kapro tat rabe geri 15 Manipur State lui hangge latpat kai ze pie paî zu chu gai de lei. COVID-19 Vaccination Express geri 15 ze Manipur State Government nai Care India kedeiperei gu NGO, Non-Governmental Organisation, anui heziemmena pum ge teneu hereube ga ze bambe teleube NGOs bau na tewhero lu ze luibe kau de lei. N Biren Singh ne sa ze anui publicme mi haimena mika mika runne COVID reheu kap ra ning hereu la lei zai reheu gu lam ge pelam pedeu chî makbe samramme ngking gai se lau ze kem gai de lei. Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur State lungge naka nra ze COVID rarit gene chai dime, COVID reheu kap makme zai naka nra ze bamme COVID reheu kap makme ne nrang ki lei ze kacheu lei. Zai nalangbe tew ze Chief Minister N Biren Singh ne Noble Prime Minister Narendra Modi du ketobe samsa gai de lei, COVID-19 reheu ntaku ne mi haimena du kap ra pei bei lei ze kacheu lei. Manipur lamdamsigi ichil inao praja ahal laman mayam pumnamakta ching tangbi wa nattana apunbada leiba state si leiba mayam pumnamakta ai khulloraga khurumjari maramdi vaccination tawthokpiyu. Masigi COVID si yam laina chatkhidoba adugumba laina natte. Social organization sing, NGO sing, club sing, ai appeal tawjari. Leikai leikaida changakanda kana kana vaccination tawdaba leirige na tawrakanda ngasigi gari si lakpa kanda, gari si uba kanda, kaubira kaubiraga, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯞꯍꯟꯅꯕ, 100ꯗ 100 ꯀꯥꯞꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ secure ꯑꯣꯏꯕ state ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤ, ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne zinai hebaikeu hezie 11 hemamai ge International Day of Girl Child kedeiperei lui heleume napoine gu tingnai mipui pedam lube mai ge sa ze heleume kacheube hera gu kela ilangbe zai dilangbe kat de lei zai anui hepui hepeu tewme ne penui chu ibe ge kacheu gai zai ibe ge ketei gai ze penui kanangbe leine tewwangchang bam ra yi lei ze sa lei. Zinai hebaikeu hezie 11 hemamai ge Maharashtra State ne Maha Vikas Aghadi Government, Congress, Shiv Sena, NCP ne coalition ne katew ze Maharashtra ge government pung ze bamme ne statewide bandh tew ze kupat kai de lei. Pelam âne Uttar Pradesh ge Lakhimpur ge helu tâtewme mina hangmedai chai dibe gu protest tew ze bandh tew gai de lei. Anui haimena ne chi lei Uttar Pradesh Lakhimpur ge danai hebaikeu hezie 3 mai ge Union Minister Ajay Mishra teini na ne Ashish Mishra ne helu tâtewme protest tew ze bambe ge pe gu geri ne giwang ze helu tâtewme mina hangmedai chai di de lei. Zinai hebaikeu hezie 11 hemamai ge Jammu nai Kashmir Poonch District ge terrorist mbai kia penui tak siamme nai Indian Army sipai anti-insurgency operation tat gene hekap ze Indian Army personnel mina hangmengeu Junior Commissioner Officer du du kapchat ni de lei ze kacheu lei zai terrorist mina hangna du du kapchat ni lei ze sa lei. Official report sai sui ze Indian Army sipai operation tingchua tat ze mbai kia ne ambush tew bei ze army personnel mina hangmengeu hezam ze reuki gene serious tew ze chai di de lei ze kacheu lei. Nagaland government ne centre nai NSCN-IM du Naga peace talk hedeudam ze bambe kelobe lungge centre nai NSCN-IM penai kakge kecham kechambe bambe kelobe lungge ibe tâtew lu ze Naga issue loi kelo ra hang Nagaland government official ne kiam gai de lei ze zinai hebaikeu hezie 11 hemamai ge sa lei. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio zai former Chief Minister nai NPF Legislature Party pepeipeu TR Zeliang zai Minister Neiba Goreu ne Centre Government nai interlocutors AK Mishra nai NSCN-IM New Delhi ge hedeudam gaibe ge bam gai de lei ze official source ne sa lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne namai hebaikeu hezie 12 dam mai ge G20 Summit kedeiperei countries ngkai global economy kechak rangkâng zai heli hedet deu zai naka kedeiperei ge climate change gu lam ge hedeudam rai ra countries akat ne akat tu heba gai lu ze ibe ge teichu gai rabe ge hesui nzua gai lu ze hedeudam rabe ge namai Afghanistan gene hedeudam gu lei ze kacheu lei. Namai kum aipau G20 Summit kedeiperei countries ngkai pepeime hedeudam ze tâ zu gai ramme Italyme gu president ne tâ zu gai gu lei ze kacheu lei. Ministry of External Affairs ne sa ze Noble Prime Minister Narendra Modi ne aipau G20 kedeiperei countries ’ngkai gu pepeitewme ’ndui ze online virtual gene bam gu lei ze kacheu lei. Zinai hebaikeu hezie 11 hemamai ge Suraj Kumar, Kerala ’mpeu du hetuki ne penâu Uttara du dowry gu lam Hindume gu rasie ge heleume ki ne rahangme ki hang kechak rangkâng peibe heleume du lube dam tew ze peibe ne tupat ze penâu Uttara du cobra megaipui du ’ngki ra pei bei ze namai kum kepeikeu hezie 7 mai ge tewchat ni lei ze hetuki ne hetpat kai de lei. Aize Kerala ge petzu makbe case zai railangbe case ri de lei ze kacheu lei. UEFA, Union of European Football Association National League, European kedei ge bamme countries kerai ’ntha helitbe zinai hebaikeu hezie 11 hemamai ge final match Spain nai France ’nthabe ge France ne Spain du goal 2 nai 1 ne namai kum tingkum 2021 UEFA National League ka trophies pau ni de lei. Karim Benzema nai Kylian Mbappe ne goal kat kat chan gai ze UEFA National League tingkum 2021 France ne ngam ni de lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit ne ’nra ze positive test tewpatme mina 18,132me du positive test tewpat de lei. COVID kanrabe gene idai dime recovery zinai tew ze mina 21,563me idai di lei zai neka tew ze India lungge COVID kanrabe gene idai dime recoveries pelane tew ze 3,32,93,478me idai di lei ze kacheu lei. Union Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu report sai sui ze COVID vaccine reheu kaploi lume tew ze 95,19,89,373me kaplu de lei ze sa lei. Manipur State Health Department gu report sai sui ze zinai hebaikeu hezie 11 hemamai ge Manipur ge COVID case kechibe test tewpatme mina 105me du positive test tewpat de lei. Zai COVID kanrabe gene zinai idai dime recoveries tew ze mina 127me idai di lei ze kacheu lei. Neka tew ze Manipur ge COVID rarit gene idai dime pelane tew ze 1,18,516me idai di lei ze State Health Department ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.